I president pa pen a phulum maw? Kei pen a leikha maw? Hina, dena power, media ten den ci i thugen ding zong damtawm na kiging kawm hen la maw? Meihsetna dan pian leh Sia TS Khai le Sia U Kam Khen kiciamnuih in ah, nong hih ciang nong tunna thu hong gen dih ve a ci nuam a kiphinna uh a, nong hih cih gawp ngingeina hong gen dih sin aw a ci dan a maw? Kong hih cih gawp ngingeina pawlkhat gen leng maw? In ah, cih mah bangin ah, i pakam, i president pan pulak mah bangin ah, Pyidawtha khuasung pan kikhang, Tuiphum pawlpi mah pan kikhang, ka neu tung, ka pau theih tung pan hi mai inteh, ka Sunday school kah theih pan kipan, ka nu hong makaihna zong hi in cin, i nu bek i cih hang bel Pasian in hong huh kei le zong kitungtuan hi tuan kei in maw, Pasian hehpihna ci zaw ni in ah, Pasian hehpihna nuai-ah hong makaih ding i nute Pasian in tavuan na na pia in, ka khuatheih pan kipan tuni dong ciang Nipi ni kikhop piat nai lo kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Kum bangzah pha dinga tua ah Sunday bangzah om ding na tua leu cin. Hi pah phot ei. Tua ciang kum 5 ka phak khawng hi in cin, kum 4 kum 5 Sunday school ka gah theih a kipan Sunday school kah in ah, Sunday school ka gah bekbek ka gawm pen kum 12 val ve aw. Amen a cihsak lai vo tua zong. In ah Sunday school zo KG, primary, junior, senior, intermediate ci bang kah to in ah senior ka man tak ciangah Sunday school sia sem leuleu. Tua zong kum 5 sem man hi lai. Ka lai sai zihziah bek. Na sia. Hi in ah i cih mah bangah i kiphatsakna ahi lo maw, kiphatsakna ahi lo. In ah, biakinn sunga i khankhiat i a manphatna i genna hi in maw. In tua dan a kikhangto in, kei bel ka neu tung pan kipan tan 10 ka on ciang, ta neu tung pan kipan hi kian kian a, ka tan 10 kum pen ko hun lai CCOC cih khawng a minthang mahmah maw, ei mi ci mai leng hi All Chin i kipawl lai ZBC sungah i om lai hi in. Tan 10 ong leng ka tan 10 on khit tak ciangin a kum khat beek CCOC va pai ning ci a, Pasian kiang thu ngen demdam in, Topa Pasian aw, tan 10 nong onsak a le CCOC kum khat pai ding ka cih leh ong bilbel in. Tua tan 10 ong ciat result a thuat mat deuh a ka lungsim ah bang suak hiam cih leh kitangval nuam pian ta, tangval no kihi ta i cianga, i ute i puan hong leisak khawng tawh bel kilungkim lo pian e, jean pen deih hi lian ahi ve. Na nui ve ua. Nui tengah jean pen khawng na ut bang na le ko, ka tangval no lai jean pen a kilei zo lo hi ven. Kihoihsak nuam pian ta i cianga, jean pen ei sum tawh lei nuam ci-in ah kuli va pua in, sum deihna lungsim cih ding hiam ah sum tawm khat va ngah in ah, jean pen lei zo, puan pawlkhat lei zo, kuli khauh khat puak pen 3000 hi in ah tua hun lai. Ko Langzang pan ia India gam Ciaugal kan in ah ni nih ni thum paina he tua khawng 3000 kithalawh in. Tua banah sum tawm ngah kha pian. Tua le khua ka tun tak ciang tan 10 ki-ong in, sang kihong in, khua ah sangsia dinga va siau in ah va ngah in, sangsia va sem kha in, sangsia lai a lut kha ci ni maw a tomin. CCOC pai mangngilh. CCOC pai mangngilh in ah sangsia sem kha. Sangsia Pasian hehpihna tawh, lai ki-ong baih ai cia sangsia i sep kik khawng ciang bang i neu lawmte bang ki-uk kik man cih khawng khat hi in maw. Tua pen Pasian thupha ci ni in ah. Ka lungsim ah sangsia zong bel vei zong nuamsa zong uk. In ah college kah to in ah honours man, taikua kah, taikua kum nih, Malia kum khat, Yangon ah zom to in ah. Ka sangkah i ka ngim pen bel history line hi in ah kia pen. A taktak a sipuai i ku ci maw tua mi hi napi in ko taikua college ah sang naupang ding mi tawm ahih cianga, a tua teng a line a om teng, tua kim a teng ong pia ziau ahih cianga, Zangkong kikah kha lo in ah, taikua pan kah in ah, ka cinopna tua line tawh university, college sangsia ci ni maw ei pau in ah, college sangsia ut, master ciang ngah lehang college sangsia kisiau thei ding tua pan, kei ut bel professor a ut kai ve. Hi in ah tua pen 2004, 2005 cianga man in, a master va man sam in. Ai tua kum laitakin ah zong gen zel ing in ah. Sangsia va siau, yiphi, ci ni maw, yiphi ong in ah, ai hanga, Hong kilak ding tak cianga ci mai leng tua hun lai inah Khin Nyunt te hun lai hi inah, Than Shwe te hun lai hi in. Chin cih leh Khristian pen kumpi nasep zalian kipia lo ahi ve. Inah ko toh ci mai ni, ko batch pen Chin pongpongah kuamah kila lo. Ahi cianga kote pawl tua MP Pau Lun i naupa Dal Mung cihte pawl maw, ko tohte pawl pen kuamah hong kila lo. Ahi cianga tua mana hih kumpi nasep, Kawlgam kumpi nasep pen Kawlte pau le a seihna pian maw, lungsimna. Tahan lamte pau bang hileh kumpi nasep sem nawn veih maw a kici. Tua tua hehsuak pian, hehsuak pian a Singapore kipai in. Dena ka gen Pyidawtha Tuiphum pawlpi pan kikhang, i siate lo Sia Tuang Kap cihte pawl, Zogam bup, Kawlgam bup piang theihpih mah hi a. I pakamte maw, ko Kawl, Pyidawtha gam sungah zong i pawlpi lian inah thu le la zong a kicing mah kithei lel, ei theih ding zah kithei. Zangkong kipaisuk inah TBCY pawlpi ahi inah. Dena i gen Pyidawtha album kibawl in, pakam in ong theih loh khat ong gen lai leng bang hiam cileh tua lai inah kidemna a om lo pen Duat hi inah, a yang Sawlu kidemna a om maw. Sawlu pen bel ken a nihna ngah. Dawt Hlei Niang a cite Falam Khalkhate khatin a khatna ngah maw, ken a nihna ngah. In tua ciang trio kingah maw. Inah kei la phuak dawng thum in suh kingah suak ve maw. In tua lai bang i neu lai hinah Mangla i theih sunsun teng gawm khawm inah Mangla khawng tawh la a va sa gamgam kai Khalkha maw. Mangla, Kawl la, Falam la nuai suk mangin. A tua teng i pawlpi tenah mualsuak dingin ci inah album khat na na bawl in tua teng pan kei la teng le kei sak teng tawh ei Zomi sungah ong kithei kha suakin a tua teng mah tawh Zangkong i paisuk tak ciang Zangkong ah i mipi ten ong na dawn tuah ci ni maw. Tua album a om lo bang hileh mi maimai ci mai ni, mi maimai ah ong dawn tuah ding pen tua in kia ding ka maban khat ong honsak suak veve maw. Tua i cia a diakin ah Pyidawtha pawlpi le ZBC zong bel kia ding ka ci zu sian taktak ahihna maw. Tua ken ahin cin a TBCY pan zong va lut in ei a tungtung khat pen amau khuai a leader dinga ong na sehsuk pana ei zong a Pyidawtha pan khuai a leader ciangciang tung cih thadah la line khat zong ama khana thena leader a kei le soprano cih banga line khat zong hoihtaka a zui thei kician nai lo khat pen a tua teng ka tun tak ciang kei zong Pasian in lungsim hangsan nang pia hi ding hiam. A khuai leader ong kigen tak ciang na sem zo diam cih sem zo mah ning va ci pah bimbem lele hangsan lel mah confidence nei taka va sem inah kum 6 kum 7 sung mah va sem in tua hun sung teng zong la kidemna tuamtuam tua mi a tamzaw in nong theih uh maw, ka late ka gamtatnate a tamzaw Yangon ka om sung hi in sang ka kah kawm siamsin makai khawng sem, momno makai khawng sem, khuai a leader sem, khangno sungah minam sungah Yangon siksanin TBCY pawlpi siksanin activity tampi tak kinei. Tua sungah ia i sia sumte pawl zong maw kimu kha kiaukiau, ia i sia mah nute pawl khawng zong maw i tengah i kimuh ngei tampi tak om ni in. Dena ka gen Singapore va pai inah Singapore ka pai tak cianga tua i la maw, i la ka zai tha cih la ong piankhiat nading pen bel kei a dinginah Kawlten bawa tasichu ci inah ei a dinginah turning point khat ci ding hiam aw. I Khristian nuntakna pen i neu tunga kipanin biakinn pan kikhangto in tua ciang kong genna pen e sai-a ka gen nop hi inah. Biakinn sung pan kikhang inah Sunday school pongman kipai in Lai Siangtho zo kisim, Lai Siangtho lot gen, la khawng kisa, thu khawng kigen, la zong kiphuak. Inah hih dana pongman ci ding maw, Mangte pau le ordinary maw, ordinary Christian ci ding maw, taman yong ci tu ci ding maw. Tua khat tawh kipai hiuheu in kilungkim mahmah lele. Inah ci mai lehang ka lungsim sungah kei zong dena kong gen zatzatte dan mahin kei zong a kiphasak kha ka hi tam. Kiphasak cih ciang min zong bel kiphasak bel hong sa sam kei in cin ahi zong kei le kei pilna ci leng zong Kawlgam pana a kisin thei tan ci mai ni maw. Tua hun lai inah MA ciang bek a om hi inah doctor om le zong a kingah lai na mel ci na. Papi pa khat mualsuang bawl inah hih pa pen sabeng hi, vompi ngaltang man hi, sakhi man hi, sazuk man hi, hih kuamah om khempeuh sa man hi, Sahang om hi leh zong man lai ding hi, a ci dan a mah. Tua dan a, ko hun lai a zong i uten hong support in ah, sang kikah in ah. Kawlgam ah tua hun lai doctor kila thei nai lo ahih manin a la lo. Om hi leh la ding. I cinopna tua na khat zong, i lungsim khat zong kihang gawp e, i lungsim khat maw, kiphasak let ahi lo hang. Hi, kiphasak hi lo ni na, hang hi kisa pian, ci ding maw. Nga ve ci khat maw, tua bel om ve. A nene a mi a om in teh, ka lungsim ah maw, om ding. Tulaitak a ka kile et kik ciang bel, tulaitak ka lungsim tawh ka et tak ciang tua hun lai a kiphasak mahmah dan a kimu kai ve kei le kei maw. Mi hong gen bel hi lo maw. I cih mah banga pil kisa, siam kisa, la, dena i president pa cih mah banga thu hi leh, la hi leh, a pilna hi leh, a bang hi leh kici bena. Ei le ei pen let mah kithawng pian, gawlan kithawng nuam pian a ki-om in. Ai nga Singapore ka tun tak cianga mi tampi in bel theihpih khin in ci-in ka teci panna a za khin kha khawng i om leh. Kei i sep ding a a kilawm lo mun khatah dan piakna dan khatah punishment nam khat dana na hong kisemsak in. Ni khat nai 12 hi in, a pualam hi in, container pi sung hi in, laidal hi, papte maw, laidal a khauhte, tuate a zelh nasep hi na. Khat ciang bel sep loh phamawh hi na. Tua tengah sem nuam pen kuamah om lo, hamsa i cianga. Mi khat a sep leh kal khat, tua ciang next week ciang kal khat ci mah, kal sim mi a kilaih. Khat ciang pen sep suak zawh a om lo hi in. Tua pen kei bek kha guk kisemsak ahi ve. Hi in, a container Singapore, Malaysia cih khawng pen ni la sa zel, guah la zu zel cih khat hi na. I kawng la na, ei bel i cih takah professor sem ding pa pen. Cih pah phot maw, i lungsim ah. I man ah i attah teng zong suak zel ve me maw, tua tengah ka naseppihte pen ci mai leng Sen, PG Sente kici in a, Sen gampi pan hong paite hi na, ci mai leng i kiphasakna lo a, amau i simmawhna ahi lo hang, amau lai zong a ngina a, a sang a kah man lote hi in. England gam na thei na ci, thei lo ci lian hi ven maw. Amau theih pen Sen le Singapore le Malaysia tua bek thei. USA thei lo hi lai. Tuate hi sa mai ka naseppihte. Tuate i nuai-ah sem kha kai ve. Hong kisapna pen bel S pass kici na, special pass hi na, college buaih ngah khinsate tawh, a supervisor post tawh hong kisam hi na, a agent fee zong tampi a kipia hi in. Tua dana ka om tak cianga, i cih taka dena i kiphatsakna liauluau teng pen tun bangmah hi lo ci a, i simmawh nopte i nuai-ah kilut kha lian in. Mentally in zong down, i physically in zong i taksa gim mahmah. In tua laitakin ka lungsim in ah, tua ka gimthuakna le Pasian hopihna ka ngahna cihte pawl bel gengen leng sau in cin, den ciang thu tampi gen nuam lai i te maw. Tua tung pen a thugenna lian zani a worship night a tawm ka gen khak le tua bek ahih cianga, tua hi kei bel ni li ni nga khawng a ngah hi leng bel ka teci panna ni khat gen ding ka cih hi in maw. Tua bek gen leng la, a Pasian thu lian kigen kha man lo zel ding ahih cianga. Pasian thu gen hun tuni bek hi leuleu ahih ciang maw. A vekpi in hen leng la, no cimtak zel ding ahih ciang maw. Suai sung cian cih khat a, a vekpi hong tam lo kha leh, teci panna tampi gen kei ni in. Tuate ka gim mahmah laitakin, ka nuntakna man nei kisa het lo cih dinmun tung kai ve. Khangnote dan le depression a ngah ding dinmun hi in. Ahi zong ka lungsim khat in tua hun lai-a Hillsong te la The Power of Love cih maw. Hold me close, let your love surround me cih maw. By the power of your love cih pen maw. Tua pen sa hiau, ka lungsim in sa. Ka taksa bel gim mahmah. Container sa in hong hul, ni sa in hong hul, khatvei ciang guah zu. Nai 12 sung khawl lo a, sun nai lang bek tawlngak hun om hi in. Ka taksa gim mahmah, Pasian aw, pilna siamna nong piak, ka minamte mai-ah gual tungtuanga nong koih, pilna tungtuang nong piak, siamna tungtuang nong piak, hih tenga vui ding hiam a ci liang kai ve. Sih ngap hita. A Pasian in hong it in tua the power of love, ama itna in ka sungah mun hong ngah in, tua a pualam haksatna teng pen ka sungah hong lut itna in zo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua in hong zo ahi ciah tua mun liantak pana Pasian tawh personally a relationship a om theih lam tua ciang a thaka phawk kai ve. Halleluiah. Dena i cihtakin pawlpi lian pan kikhang ina gupkhiatna, gupngah kitelna ci lehang Sia Gin Khan Khual tung pan Pidawta pawlpi pana gupkhiatna a kingah hi na, i neu lai tan 5 tan 6 khawng i phak kima a kipiang thak hi in. Gupkhiatna ngah ci leh tua hun peka salvation assurance, gupkhiatna khamuanna a kingah hi in. Ahi hang tua hun lai pana gupkhiatna ngah pen bel gupkhiatna ngah hi in. Ahi hang Pasian thu sungah a thuk zaw, a zai zaw, a lim zaw, a al zaw, a tangzai zaw, a thupi zaw a om lai lam pen kiphawk kha mel loin pongman taka kipai dildel ina, ordinary Christian i ci ding maw, taman yong ci tu ci ding maw, Christian ngeina dan khata kipai ina. Tua Singapore a ka experience tungtawnin Pasian pen bel gupkhiatna ngah, sih ciang vantung gam tung ding, nipi ni kikhawm zel, Lai Siangtho sim zel, thu gen zel, la sa zel ci a, dena kiphatsakna dan piana ka gen teng pen tua teng tawh pen Pasian thu sungah a thukpite ngah nading na hi nai het loin, amah tawh a nai zaw, a thuk zaw a pai theihna om lai ahihna lunggulhna kipan kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Hina, tua laitak paninah Pasian in Kawlte pau in gen leng, kong gupkhiatna bek tawh lungkim kenla, ka lungtang kisaina hong ngai in hong ci ahi ve. Amen. Amen. Mihing bang hileh tathipa, mihaupa in a piak inn le lo, mun le gam ciang tawh, inn le lo teng tawh a lungkim hi lo dingin ah, a tathipa, a boss pa tawh nisima a kiho i hih ding hong deih ahi ve. Amen. Tua ciah a thusimte banban ang pia nuam in, Norway ka tun dena i gen 2013 khawng pana kipana bang kipan hiam cihleh, ka lungsimah thu um mi, mi piangthak, Pasian ta, tu laitakah Pasian mizatte le kei ka kitehkak tak ciang ka up thu gen lengla a kilamdanna om lo. Amau neih Pasian mah hi a, amau biak Pasian mah bia ing a, amau zong Jesu mah a um hi a, gupkhiatna mah hi a, a Kha Siangtho mah la hi a, i up le i biak a kibang hi a, amau bang hanga hih banga Pasian i hoihna, Pasian i thuthukpite amau tangko a, amau tung pan na hoih, Pasian hoihna tampi kimu ziahziah, kei ciang e leh bang hang? Thu um mi khempeuh i ngah ding kicinah bang hang ken ngah lo? Bang hang a ngah om a, bang hang a ngah lo om? A ngahte le a ngah lo kei ka ki-et tak ciang, a Jesu neih le neih loh lam hi loin, amah tawh personal relationship, deeper relationship, deeper fellowship, intimacy, tua neihna tungtawn panin ama sungan a thuk, thuthuknate kingah thei cih phawkna khat hong om in, tua kipaninah taman yong ci tu cin emaw Christian pongman, pongmana tapidaw ngeina khat hihna pan super Christian khat hi nuam kai ve. Halleluiah. Amen. Tui, oi, i hih bei leuleu maw? I et sawm lian le vasa thum in dawn tuah lian e. Ina, tui pen, tui pek thei tek kha ding i ve, gentehna tui pek thei. Tui pen a tungah swimming, yiku cinah tui kipek thei. Nai khat a pek zo om ding, tan kipek thei. Ahi zongin ah, a tui sungah bang om cih pen, a tunga tui pek ziau tawh a sunga tui thuk sunga om na om pen kimu lo. Norway gam bang pen tulaitak gam hau a kigen in, 1969 a kipanin amau tui sung pan, tui sung pan zinan mu uh ai ve. Tui pen a zam ciang bek hi loin a sungah lut lehang tui tawh ah bang suang om, bang ngasa om, bang suang manpha om cih a kimu hi in. Kihoihsak nuam pian a khoh silh zong baih kei ei. Pasian i zahtakna zong hi masa lo, no kong zahtakna hi zaw ei. Amen. Tui taw ah na lamdang tampi tak om in ah, mipilten va tuak suk in ah, va lih la in, nga piahtaih khawng hong koih in, i muh ngei loh loh aksi a bang ngasa khawng om in, singteh peuh a bang khawng om in, tuate kuan mu hiam cih leh tui taw ah a lut sukten mu ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciah i Khristian nuntakna zong hih Jesu gupkhiatna tawh lungkim ciah a tungah lam lenglengna tawh bel vantung gam bel kingah sam in, ahi hang Pasian i a thuknate kimu zo lo ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah dena Norway ka gen pen amau zong tui thuk sungah Pacific, sorry, Atlantic suak ve, North Sea maw. Tua i a thuk sungah zinan mu in ah, tul 1969 kum pana tua zinan mu ahih ciah amah hau in ah, tun bangtan to lai ding hiam cih leh kum 100 a to zong a kilakhia zong bei lo ding ci mawk ahi ve. Tua hi in ah tui sungah na pen a kigen zo lo hauhna, a kigenkhia zo lo vangliatna, a kigenkhia zo lo na lamdang tampi tak a om hi in. Tuipi nangawn in tua nei ahih ciangah i Pasian pen tuipi sang lianzaw hi. Halleluiah. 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 Ei, hih cia i khuak tawh i ngaihsut ziau in ban vet lo. Lai Siangtho i sim ziauna in ban lo. Thu i gen ziauna in ban lo. Tentan i kah ziauna in ban lo. Tua hi ciangah Pasian aw, 2013 i a mailamte pen ken ka pianthakna A saih ci kai ve. A saih, a kei step 1. Tua khitah a thuk zaw, tui sunga na lamdangte, na thu sunga a kiselcip. Topa Jesu in Mate a lian 11, 25na gen in ah, a Pa kiangah, Pa aw, mipil misiam miliante mai-ah na sel a, mi neu, mi bang lo, hih mi neu mite kiangah nong gen, ka lungdam mahmah ei, ci-in ah Topa Jesu mahmah in a Pa tung lungdam ko in. Pasian in ama thukna pen, ama limna, ama alna, ama zaina pen mipil, milian, misiam, mihaute tungah na hilh khol loin, a masa in a nungzuite tung gen in, a kik ciang Paul tung khawngah na na gen in, ama a dia tetti a pang ngam kei dana kuamah lau mel lo a pai ceuceu gamte khawng tung hong gen ahi ve. Halleluiah. Mi gensiat ding khawng a patau khol lo, a awlmawh lo zote zong a gilo sim pian, a vet piante khawng. Paul bang bel a gilo mahmah ve, siang gen lian maw. Gilo in ah Jerusalem a muh, a muh, a bei thei pen lungkim lo. Rome ah Keta kumpipa kiangah cia bahu dong a paito e lawmpa, a zu a khanto hi in maw, a gilo lua hi zaw in ah. A tua pen bel Pasian thu Rome, ei, Europe lamah hong kitheh nadingah Pasian sawl cihna hi in. I gen nopna ah Pasian thu pen i neu tung pan kithei in ah zong gupna kingah in kipiangthak tek in. Jesu Gumpa le Topa na sang hiam kici leh kisang mah. Tulaitakin Jesu Gumpa le Topa a sang nai lo na khut lam, a sang nai lo teng pai un la Pasian thu kigen ni ci leh hang kuamah ki-ut nawn lo ding ahi ve. Zong a gupkhiatna thugen pen bel zong Kawlte pau le ciaphuna uah kithei kimtek, kiza kimtek in a za lo lua kiom nawn lo. I nuntakpih le nuntakpih loh khat bek i bel sai in cin. Tua man ahi lian gen le hang zong kuaman zaknop kisa khol loin. Zong zak ding a kisam lua zong hi nawn lo, gen ding a kisam lua zong hi nawn lo zaw in. A tua Pasian i hoihna i nuntakna sungah, i pawlpi sungah koi danin Pasian na hong sem thei ding, ei mimal tungtawnin koi bang na hong sem thei ding cihte pawl a next level. Tua gen ding Pasian in kitangsamsa ahih manin Pasian in kei tung hong gen teng, lamkhat pan gen le hong reveal teng, hong hilhcian teng, tua teng pen dena i gen mah bangin 2013 pan kipanin Pasian in ama gam a ding a thu a thuk zawng tonpih in, No Bible, no breakfast ci-in ah Lai Siangtho sim loin breakfast ne lo ding cih kei le kei self discipline ka kipia. Halleluiah. Zingsang ka thawh tak ciangin ah ka mit in a muh masak penpen pen Lai Siangtho hi ding le tua sim phot dingin, i phone pan notification hong kah hang en lo phot ding. Halleluiah. Laisiangtho sim masa phot ding. Pasian pen ka hopih masak penpen hi ding. Tua mah bang nitak zong Pasian pen ka hopih nunung pen hi dingin, Laisiangtho zong ka mit in ka muh a nunung pen hi ding ci a, Laisiangtho le Pasian kammal tawh ka ni kipan ding, ka ni khup kik ding cih banga Pasian thu lunggulhna tawh Laisiangtho sim kipanin, Laisiangtho Piancil pan Mangmuhna dong dauh siau in ah khawl lo taka kisim to, sim to, sim to, sim to. Khatvei i zawh ciang nidanga i zak ngei loh, a kei leh i zak ngei ahi phial hang i tel dan a nuamzaw, a lemzaw, a limzaw in Pasian in Kha Siangtho in hong hilh cianin, khatvei kingah ai ciah a kik sim kik ding tha kingah ai ve. Halleluiah. Tua banga kipai toto in ah 2013 pan ka kipat, kum khatin khat veivei, thum vei ka zawh hun om, khat veivei nih vei ka zawh hun om in, tu dong ciang khawl nai lo ka ve. Halleluiah. In ah min bangtan Laisiangtho sim ding na hiam hong ci in ah, ka sih dong sim ning ka ci ven. Amen. Amen. Laisiangtho, lai dangte dan a khatvei sim in a zo cih lo, Laisiangtho a zawh hun om lo ve. Halleluiah. Tuipi tawh kibangin Pasian pen tawm tel lehang i tel ding tam semsem ahi ve. Amen. Laisiangtho kammal tung pan Pasian hopihna ngah lehang, a hopihna kingah nuam semsem, a ciah kisim nuam semsem in. Tua ciah a thuk, a thuthukpite nidanga i tel hiuhiau, i tel khol loh pen ei a hong suaktak ciang pen kitel sinsen in, gen, kigen nuam in, min zong ngah le kideihsak ai cianga, dena i president pa hong message banga a kicua a kiphasak ahi loin gen lehang, Norway hi pan amau lai tawh buaih nih ngah kai ve. Lam khat pan gen leng, nasep cimawh lo kai ve, nasep zon ding maw, nasep cimawh lo. Ahi hang ka lungsim ah kei i nuntak nading leitung nasepna tawh sum zonga na ka sep sangin, Pasian hong piak kammalte genin mi khat le nih in phattuamna ngah leh tua pen ka nuntakna manpha zaw ci kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua mana hih teng tung kai ve. Halleluiah. Amen. Hi na, tua pen 2020 kim pan Zoom ministry nei in ah, Zoom ministry, JK Kam Zoom ministry ci in ah, hih teng pan zong a ngai ngei a za ngei khat le nih om kha ni in. Corona hong tun a kipan, lockdown a kipan biakinn kikhawm thei lo ahih ciangin online pan kipan a Pasian thugenna kinei in. A thu in a min ni in ah Norway a pastor i hih hang i thu i la bel min theihpih lo. Online pan kiluen lo ahih ciang kuaman thei lo dingin. Min hong theihna bel zaw deuh leng tua Zoom ministry tung pan hi zaw in. New Zealand ten 2023 January ni 5 pan ni 8 kikal camp dinga hong sam in, speaker dinga, tua kawmin Australia, New Zealand teng kal guk khawng mah, hih dan mah a va vak kawm. Tua leh ningkum 2023 sung mah July sungin ah, Chicago Sia Lian Mungte pawlpi in ah a youth camp ding uh a hong sam leuleu, speaker ding mah hong sam. Tua kawm mah in ka bat khak tantan, kal nga kal guk khawng mah hong pai leuleu in. Tukum tak cianga bang le bang le Pasian in hong piak kammalte hong kisap ciangah va pai a va gen kha ding bek hi lehang. Ci deuh leng ko Norway pen mi tawm mahmah in a, Europe zong mi tawm in, a Zomi kikhopna pen va pai a thu i gen, tha i va piak theih nading a Zomi kikhopna pen a om lo phial hi in, biakinn. A local pawlpi dan a Mang pawlpi, a Norway pawlpite tawh a kipawl khawm bel om in a Zomi lian om lo ahih cianga. I thu i la la gentehna in ah, Kawlpau tawh Kawlgam, Kawlte laka kihel ding hi vet leng, Kawlpau platform khat om in cin, Mangpau platform khat om in cin. Ahi zong, Zomi i hihna tawh, Pasian hong piak kammalte pen, i bulpi le i kipatna ahi, a kalkhatna pen Zomite mah ahi teh cin ah, ka lungsim ah zong, ka Zomipihte mah in, kei Pasian in kei hong piak kha hi ci, ngah leh cih deihsakna mah hong nei in. Zomite mah ka masak kul ding cih tawh tukum 2024 sung pen hong kisap ciang bek pai kha in a gen kha pan hi leng, hong kisam kei mawk le kigen kha lo ding ahih teh ci-in ah, Kawlten Yangon a lawmte kiphin in ah, hei hong la san ci, hong pai dih ci, hong pai kei ning, mala bu kua ci. La san lo nga pio de le ci. Mala bu ci. Ne mala nga la de kua a ci dan a. Nang nong pai kei le keng pai ning ei ci dan a. Hong kisap ciang bek pai pan ding hi leh hong kisam kei kha leh kipai kha lo ding ahih ciangin tun bel nong sap lo uh a hang pai kai ve. Halleluiah. Amen. Nong sap lo ciang pai ahih hangin ah i thugen le i lasakte sum tampi bei-in pawi lianpi khamin conference lianpi bawlin a gen i hi zong i gen ding a kibang hi in maw, a khaici a kibang hi in. Hong kipibawl kei dingin ah, hong kidawn kei dingin ah, Hun tampi bei kei in, mi tampi a sawm a za a tul bang kikhawm kei dingin, mi tampi in phattuampih mel lo sangin, kei va pai dingin ah kong kihonna bangbangin hong pai zo zahzah in phattuamna ngah hi leh tua manpha lel lo hiam cih tawh nong sap ding, hong kisap ding ngak lo ah hong pai kai ve, tua mana kei hong tung kai ve. Halleluiah. Amen. Amen. Tuni-in ah i thulu gen to kik ni-in ah, Pasian thu pen a tung tham a i paina tawh a ngah ciang om in, Jesu gupkhiatna i ngahna pen bel a lam tawp hi loin i kipatna ding hi in. Salvation is not the goal of faith. Gupkhiatna pen upna i a goal hi loin, the foundation of faith. Upna i a kitawphahna, a kalkhatna, a foundation. Mi tampi kei mahmah tawh a kibang, ka phat e lai tawh a kibang mi tampi pen a foundation tawh lungkim in, a foundation tungah inn kilambeh sawm lo ahih cianga i upna inn kilam zo lo. Inn lamah mukha zelzel ni in, ta inn lam ding kithawi in foundation hoih taka ciah in tantai khawng kahto in, ahi hang a inn neite i sipuai sumzonna lemlohna man maw, a innkuante cidam lo maw, khat maw, khat tawh a inn kilam zo lo in, inn lam lo a foundation tawh a khawl cip tampi kimu zel ahi ve. Pasian in bang musak hiam cih leh, den a i gen, gupkhiatna ngah in, a Jesu thu ciang telin, upna ciang tawh a lungkimte pen tua foundation tawh khawl a inn a kilam to lo dan a Pasian hong musak ahi ve. Amen. Tua hi ciah gupkhiatna i ngah pen bel tua tungah Pasian in ei zangin na tampi a sem nuam hi in, i gupkhiatna ngahna tawh lungkim a khawl mikmek ding hi loin, ei tungtawnin Pasian gam, ei tungtawnin Pasian vangliatna, ei tungtawnin Kha Siangtho in na tampi a sep theih nadinga upna innpi i nuntakna sungah ei zanga Pasian in hong lam nuam hi in. Halleluiah. Halleluiah. Tua mana gupkhiatna ngah bek tawh lungkim loin ei tungtawnin mi tampi in Pasian a muh nading, tui a zam thei cihte tawh lungkim loin tui thukna bang om hiam cih a kal khe dinga tuni hong pai kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Okay, next te ni ma le, next slide maw. Hih tengah Luka a lian 5 a neu 4 pan 6 ah Peter te lawmta teng ngasa bengin, zan sapai ngasa bengin a man lo. Tua pa Jesu in, nga na man uh hiam ci, zan sapai beng ung, man kei ung ci. A tangthu i theihsa hi in maw. Tua leh tui thukna ah na ngen khia in. Tui thukna ah a ngen a khiat tak ciang ngasa lianpi tampi man hi ci. Gentehna le revelation tuamtuam om kha in cin. Hih teng pana i gen nop kei ngah revelation ahih leh, ngasa pen tui daina om lo a, tui thukna om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciah Pasian tawh i kikholhna sungah taman ordinary Christian hihna pan super Christian, halleluiah, a thuk zaw a Pasian tawh i kizopna ah Pasian i thusim tampi kingah ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga i nuntakna pongman ah den a ka gen, ka esaih, kei bang siang gen leng 2013 ciang pen taman Christian kai ve. Tua lungkim lo. Pasian aw, min a ngah ken bang hang ngah lo tuan ding. Mi nang zang, bang hang kei zang lo tuan ding. Kei zong tua nang i thuthukpite, nang i vangliatnate, na selsim, na treasure maw, na sumgumte ken zong deih ing. Cih lunggulhna tawh Pasian zong tinten in, ka sangkah kawm mah, ka laibawl kawm mah, ka sim kawm mah in Lai Siangtho zong tat lo taka sim in. Ngasa tampi tui thukna pan a kimat mah bangin, tuni in ah step down into the deeper presence. Tuni i tunna tantan kal, tu laitaka i tunna. Den a kei ka gen ka phat e. Jesu Gumpa Topa sangin pongmana tapidaw i hihna pan a a thuk zaw ah kal khat i suan ni hi ta hen. Halleluiah. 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 A thuk zaw ah kal khat i suan a leh zan thapai-a i ben a i mat loh ngasate kiman ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khang bangzah hiam, kum bangzah hiam, na lunggulh, sipuai maw, innkuan, sum le pai zonna, innkuan kilemna maw, pawlpi kilemna maw, minam sung maw, bang maw, na lunggulh na ngah dingah a kilawm na ngah lohte pen tuni Pasian mai a thuk zaw in kal khat suanin zong lecin tua sungah om ahi ve. Amen. Amen. Tua a ngah kim ding mimal kim Topa thupha pia hen aw. Amen. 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 Let down your net to catch the promises of God. Pasian in a kamciam pen i Lai Siangtho sungah a dim a ha om ahi ve. Na ngai leu cin, nget zong a kul lo a hong piaksa tampi tak om ahi ve. Amen. Kei bang khat veivei gen leng pawlkhatte bel hong sang zo lo, hong ne zo lo zong om kha in cin, thunget kici in i deih kingen ahi ve. A thupi zaw pen maw, ei deih i ngette sang hong piaksa a kamciamte a thupi zaw lai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Lak dingte lian zaw ahi ve. Halleluiah. Amen. Ei deih bel mawtaw khawng peuh hi in, nasep hoih khawng peuh hi in. Lel dih. Tuate mi khempeuh in ngah ahi ve. Amen. Mi khempeuh i ngahte nget tak lo a ci kai ken. Mi khempeuh i ngah lo, Pasian bek i hong piak theihte ngen ding. Halleluiah. Halleluiah. 19 kum Norway gamah gospel va pai ina Christmas hun hi lo, New Year prayer maw, New Year Eve suak ve, 31 zana, zan kihakin thu kingenin, thunget kipulakin, kipulak tek, ken zong gen. Ken thu nong ngetpih dingte uh bel Pasian bek mah in hong piak theihte ci-in. Khat veivei i thungette pen thu i nget hang ei thatang tawh zong a piang thei levelte ngen i hih cianga, i ngah ciang zong Pasian hong piak maw, ei thatang i sep maw ci a kitel lo zah khawpa pai milmel ahih cianga, Pasian hong piak ahih leh ahi lo cia lungsim, ka laisai lungdam tak ei, i cih velval dinga om thei lo ve. Tua hi cianga thu i nget a leh ei thatang tawh a piang zo vet lo dingte ngen vet ding ci kai ve. Halleluiah. Pasian hong piak ahih lam a kician dingin. Halleluiah. Tua hi cianga aim big, ask big, think big. A lianpi ngim ding, a lianpi ngen ding, a lianpi ngaihsun ding. Halleluiah. Pasian bek i hong piak theih dingte kei bang Pasian a nong gensak thute international in ah hong zangin ka cih pen tun hong zang hi ta lel lai. Halleluiah. Pasian loin mihing in tat nai lo a ve hi pen. Amen. I cih ciangin ah Pasian in a kammal sungah a kamciam tampi tak om in, a tua teng Pasian in nong kamciamte kei a dingin ah pelh loin hong pia in ci lehang zong ei i thungette sang zai zaw khin ta ahi ve. Amen. Tua hi ciangah tua Pasian in hong koihsaksa a tuithukna a tokol a taw ah van manpha tampi tak hong koihsaksa hi in, tua teng a man kha dinga i ngen pen a thukna i khuh a kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I ngen i cih pen bang hiam cih leh i upna ahi ve. Upna ngen. A pualam bekah khuh lo ding na, a thukna khuh ding. Halleluiah. Amen. A pualam a mi kim i ngahte khuh sawm lo ding na, mi ngah lohte, Pasian in a muan a itte bek a piak ngamte ngen ding. Amen. Amen. A nuai-ah to unlock the long ago locked blessing. Hih bel keima Mangpau hi na, no Mangpau siamte adin a man kei phial zong kei adin man in maw. Bang ka gen nopna hiam cih leh Mangpau pen hong gen leng. To unlock cih tak ciang hong ding maw. The long ago locked. I thupha tampi tak pen hun sawtpi lai pekin ei ngah dingah om in tua teng khempeuh tawh kikalh ahi ve, kiblock ahi ve. Ei kiang hong tung lo. Hun sawtpi lai pekah ei kiang hong pai ding thupha hi napi i kiang hong tung thei lo. a kiblock cipte pen Pasian maipha a thuk zaw a kalkhat i zonna tawh tua a tawh kihong thei hi ve aw. Halleluiah! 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 Tuni inah a thuk zaw ama present na zonna tawh, Topa aw, na dang zong ngen keng. Ka lungsim in zong ka phawk theihna in zong cin kei. Kei nong piaksa thupha, kei kiang a tung lo a a awkcipte tuni kong hong hon in cih ding hi lel ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Tua tawh ciah le hang zong kiman khin ahi ve. Halleluiah! Amen! Amen! Okay, next maw. Hih tengah deeper relationship kici in. Kei ka PowerPoint frame le i computer frame kibang lo cia tai ngeingai in maw, i lai. Kei bawlna hoih mahmah in tun hoih nawn lo. Sawi gawp, tai gawp. A mian a san khawng pen a nuai a tuak sawi a lai dang pai gawp in maw. Phamawh kei. Numei hoih taka kizem, inn sing pan kizem sitset, muksan za meih kat a song. Leisenga bus tuang khua ul hi lian. Suli a tunsuk tak ciang a mit khuazemna khawng hi khawng tungto. A mit khuamul a vom a nu pen kaisuk. Tua tawh kibang ei ve. Na sa lei lo lo a ming. Nuam mah ei, nem za cing nong bawl dan a ci dan maw. Ciamina hi. Hua gual nih a pha pen gual khat in na sim ziau maw. Deeper relationship cih khat om in. No Mangkang gam a khang Manglai bel kei sang siam zaw sam ve nu cin a Manglai hong hilh ning hi se. Aw ci ve hua. Relationship cih le fellowship cih a kibang na. Relationship pen bang a? Fellowship pen bang a? Relationship cih tak ciangin a kizopna maw, gentehnan nu ta, pa ta, lawm kingai relationship. In a relationship cih tak khat bek tawh kizom cihna ahi ve. In a relationship cih tak thum khawng tawh kizom kingah lo ahi ve. A pa le a tapa pen relationship ahi ve. Father and son. Maw, pa ta i cih pen relationship hi in. Fellowship i cih tak ciangah a tua tegel a kizop, a kihona pen, a kikholhna pen ahi ve. Pasian pen Jesu Khazih hangin i pa hi in. Pa ta kihi in. Ahi hang, tua pen relationship hi in. Nisima amah tawh i kikholhna, i kihona, amah thu i lunggaihna, amah hun i piakna pen i kifellowshipna ahi ve. Tua hi cianga i relationship hoih napi in i fellowship hoih lo thei ahi ve. Tapa taimangpa pen a pa kiang pan a taimang hang a pa ta ahihna relationship bel bei lo ahi ve. A fellowship bei ahi ve. Tulaitak Khristian tampi tak Pasian ta i hihna bel bei kei, i gupkhiatna sum kei mah ni. Ahi zong i fellowship hoih lo ahih cianga Pasian lungsim kingah lo ahi ve. Pawlkhat ten thei nu cinah Doctor Mung a kici ka khuapihpa uh maw, ka tupa hinah. Mali ka om sung kha khat val ka om sung aman ka assistant dan hong sem in, pai nading hong contact sak, lampi hong kha, taxi hong sapsak. Kikhawl inah ka paina khempeuh, ka lupna, ka bangna khempeuh kikhawl. Kha khat bang kikhawl ka hih ciangah kimel, kinai mahmah ka hi ve. Ci le sa inah kei le amah ka relationship pen gen tham dinga ka ute i tapa cih zong hi lo maw, kinai lo. Ahi hang a hun hong pian kha khat bang kikhawl ka hih ciang uh a ka fellowship uh hoih ahi ve. Fellowship hoih ahi ciang a mel a hoih kei zong i fellowship hoih ahi cianga. A pil kei zong, a siam kei zong, a mel a hoih kei zong, a bang kei zong, i fellowship hoih le maw, ki-it mai hi. Amen. Ki-it inah bang om lai hiam cihleh, i kinaipih penpen i u, i nau, i nu, i pate i gen sawm loh i thusimte nangawn kigen kha ahi ve. Amen. Na en leu cin, lawmtate tungah kizinphuan ngam i cih pen bang hiam cih leh a kikholhna uh hoih zaw cihna hi ve. Bang hanga na u tungah na thusim gen ngam lo in ah na lawm tungah gen ngam na hiam cih leh, na lawm tawh na kikholh zah in na u tawh kikhawl lo cihna hi ve. Pata unau hi in ah a thusim uh kigen i cih pen bang hang, amau a kikholhna uh hoih mahmah cihna hi ziau lel ahi ve. Tua ciangah Pasian tawh i kikholhna hoih le maw, aman a thusimte hong gen ngam ding hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Piangthak khin hi napi, Pasian ta hi napi, bang hang Pasian i a thusim, mystery of Christ, Khazih i thukna dena i gengente bang hang ken ngah lo ka hiam cih leh, a biakinn ah mi kikhawm ta ci, kikhawm diang ta diang ci, la sa ta ci, sa sa in ah, ei le amah lian intimacy lian om lo ahih cianga a thusim kingah kha mahmah lo ahi ve. A kigensa nangawn tel lo hi lai. Mi tel nangawn tel lo hi lai. Kha Siangtho hong gen ding man mi tel lo te hong gen ding hi ven maw? Ea bel mi tel nangawn tel lo. Na sa lei lawlawm ing. I kinaina om in, i kikholhna om. Pasian pen bel Jesu Khazih Kumpa Topa i sanna singlamteh tungah Jesu i hong sepsaksa teng, i upna tawh Jesu hangin Pasian pen i Pa hi in, Rom sungah Kha Siangtho in Abba Pa aw hong cisak thei hi ci-in ah, Kha Siangtho in palai hong sepna tungtawnin Pasian pen i Pa hi in ah relationship hoih khin. Ahi hang i fellowship kitangsam. Halleluiah. Halleluiah. Tua i fellowship a hoihna tawh i relationship kithuksak thei zaw ahi ve. Pawlkhatte i sanggam, i u lian, i nau lian sang, i papi tate khawng peuh tawh kilem zaw khawm thei maw? Ahih kei leh, okay, no zong gen le cin a gen i tapi tak om in cin, fellowship thupi cihna hi in. Deeply rooted, zung thuk kha, thuk takin zung kha cih pen. A diakin ah kei bilin ka zak ngei pen, ko bang ci kei na, ei zong hiah tui phum hi lai hangin ah, i nute i pate khawng in hong gen theih pen bang hiam cih leh, pawl taitaite pen upna phenglente, upna gina nei lote, upna zung thuk kha lote kici ahi ve maw? No tua bang hong kici ngei tam thei keng in. Pawlpi khat ah i om tiuteuna pen upna kipna kici in. Hih tengah bel Paul in pawlpi khat ah omna pen kipna ci a na gen loin, continue to live your lives in Him. Ama sungah na nuntakna uh zomsuak ding ci-in. Nihna ah, ama sungah kilam dingin ah zung thuk kha ding ci. A thumna ah, na zaksa uh, hong kihilhsa upna pen mah tawh tha la ding ci-in. Be aware of deceptive philosophy. Na upna uh hong peipuang thei leitung secular pilna, gentehna human right i cihcihte khawng, tua in Pasian in hong piak righteousness pen susia mahmah ahi ve. I upna hong peipuang thei leitung thupil tampite, tuate pan kidawm ding a ci hi in. Human tradition rather than on the basis of Christ. Jesu tungah a kinga ahi lo, mihingte bawltawm ngeina ci, human tradition ci. I Zo ngeina, i Kawl ngeina, i Mang ngeina, Mang dan. Europe om ahih ciang Europe dan, US om ahih ciang US dan, Norway om ahih ciang a Norway dan i cihcihte pen Khazih tungah a kinga thu hi lo ahi ve. Tuate pana kikepna pen upna zung thuk khakna ahi ve. RC i hih manin RC kip le tentan, SDA i hih manin SD kip le tentan, Tuiphum i hih manin Tuiphum kip le tentan, tua pen upna kipna. Tua pen bel pawlpi hi in ah, upna hi lo in pawlpi kici in. Upna zung thuk kha cih pen, den a i cih bang Pasian tawh, Jesu tawh, hih singkung in a nuai-a zung tui nekna tawh a kizop mah bangin, i mihing nuntakna pen Jesu tungah a kinga sinsen i hihna pen Jesu tungah upna kipletna hi. Halleluiah. Halleluiah. Nisimin ah 24/7, nai 24, ni 7 in na lungsim na kha tawh kizom den lecin, tua banga ni khatin hun tampipi Pasian a lungsim pia a kizomte pen Pasian tawh kiptakin a kizomte ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh hun la kithuk zop i cih tak ciang pawlkhat ten Bang na sem hi ve hang. Pasian tawh hun lak ding, nai khat nai nih hun lak ding, hun awng ka neih lohpi, koici la ding. Tua leh Pasian tawh hun a late pen nasep nei lote bek i nasep theih hi ding maw leh. Pasian tawh hun tampi la i cihte nasep nei lote maw. Tua leh kei nasep nei a man lo khat in koici apply ding ka nuntakna ah. Tua pen good question mahmah hi na. Hun a lem ciang nai lang nai khat nai nih quiet time i lak pen bel soaking ci-in ah Pasian thu sung kidiah a, Kha Siangtho sam a, amah tawh i kinelsakna pen hoih mahmah in. Ahi zong hun a om het kei mah le zong i mawtaw hawl kawmin Pasian Kha Siangtho sung kidiah thei veve ahi ve. Halleluiah. I nasep kawmin, i sangkah kawmin, kei bang sang ka kah kawm, siate i lecture ka ngaih kawmin Kha Siangtho tawh kikhawl veve ka hi ve. Halleluiah. Amen. Khatvei bang ong gen leng, hatah mahmah khan gen leng. Pasian thu sungah zung thuk khak ding, a sang zaw, a thuk zaw, a zai zaw cih pen lunggulh den ka hih ciangah ka lungsim sungah bang challenge om hiam cih leh Christian, Muslim cih bangah biakna tuamtuamte ka sin laitak uh hi na. Muslimte ciangah ni khatah nga vei thu ngen. Ei ciangah ni khatah nga vei kingen het lo. I Pasian pen a kibang ngai ve maw, a taktakin. Khiatna dan, khiatna dan a tuamtuam om bek in cin. Amau nga vei ngen, ei tua ngen lo ci leng. Tua leh nga vei sang a tamzaw ka nget kul ding. I Lai Siangtho sungah thu tam nget pen bel Daniel in thum vei ngen kici. David in bel sagih vei ngen kici. David in bel Muslimte zo ahi ve, a thunget tawh maw. Tua leh ken nga vei maw, sagih vei maw, koici ni khatah ngen thei ding cih challenge lut lian e. Tua leh kipan nuam limlim ka hih ciangah Pasian in zong tua i kipat nop limlim pen thupha hong pia in ah, i zawh le zawh lo bel thu khat maw. I zawh le zawh lo thu khat in ah i kipat nop limlim thupi sa in. Zingsang i thawh nai 8 ahih leh nai 8 khat vei, nai 10 khat vei, nai 12 khat vei, nai 2 khat vei, nai 4 khat vei, nai 6 khat vei, nai 8 ci banga nai 2 halta bangin ngen le hang a lem bek ding dan hi in. Tua leh na i cih takah i thawh pan i lup dong pen i hun pen a dim sitset hi in ah. Phawk kei leng e ci in ah, ka lungsim khat in ah idea khat ngah in ah, nai 2 sim a ka nai alarm koih ka hi ve. Nai 2 alarm koih in ah, tua alarm hong gin sim, thu tampi hong nget kul lo, Pasian lungsim pia, Topa Pasian aw ci, i lungsim zom in ah, kammal hong suah ta le kammal khat mal nih gen, i lungsim Pasian pia pak maw, Pasian tawh kicheih ci mai ni, lungsim Pasian pia. Tua banga ka zopzop leh sangkah laitak zong alarm hong ging khak, Pasian lungsim pia pak, pia ka ci ciang kizom pak, hello ci maw, hello ci, greeting pia. Tua zawh nai 2 ciang ging leuleu, tua banga ki-remind leuleu, Pasian ki-remind leuleu. Tua banga ni pawlkhat ka pai khit tak ciang alarm zong kul nawn lo hi in ah, ka lungsim ah Pasian tawh automatically a kizop theihna khat hong piang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang mawtaw ka tuang zong, vanleng ka tuang zong, na ka sem zong, mi tawh ka kiho zong, aw ci-in ah ka lungsim ka kha khat pen Pasian tawh na kizom den ahi ve. Halleluiah. Tua khat na kizom in, khatveivei tak ciang Pasian tawh kizom i hih ciangah i pau khelh ding kim lai pen tua i kizopna huhau in ama presence in mun hong la in, i pau khelh ding kim lai kipau khial loin a zaknop mahmah i ngaihsut ngei khol loh kammal khawng na gingkhia tawm thei ahi ve. Halleluiah. Tua pen a tawntungah i kizop man ahi ve. Zingsanga thu i nget kiau, nitakah i nget kiau pen hoih lo hi ci keng, hoih lua ahi zong a thuk zaw i kizop nop leh Pasian tawh more often maw, a kizing zaw in, a nawh zaw deuh in kizom thei hi. Nai 44 sung ihmut sung zong Pasian tawh kizom thei. I lup lian ciang Pasian tawh kizom sa in, zingsang i thawh ciang Pasian tawh kizom sa in hi leng maw, i mang zong nuam in, i ihmut zong nuam in, i zingsang khuavak nuam in, Pasian tawh kipan in zingtho le hang i sun thapai nuam ahi ve. Halleluiah. Tua pen kei tel dan ah, tua pen bel Pasian tawh thuk takah kizopna hi in, i pawlpi thugui let kip letna khawng hi masa lo hi a ci nuam hi ang e. Halleluiah. Amen. Okay, next maw. Next slide maw. Hih tengah, to catch the hidden treasures in the depth. Tuithukna a om ngasa lianpite, Pasian kamciamte koici mankhia ding. Sang i kah pen bel bang tua pilna a kitel zo lo, i tel zo lo pilna i lakkhiat nop mana sang a kikah hi in. Nipi ni a Pasian thu sin a, thu le la ngai a, biakinn i paizelna zong Pasian thu a kha gamte, a promise te i lak nop man hi in. Tua manin koi bangin Pasian in a kamciamsa a sungah a koihsate koi bangin kei a suak thei ding hiam? Koi bangin kaikhia thei ding ka hiam? Koi bangin kuikhia thei ding ka hiam? Bigger fish in deeper sea. Ngasa a liante tui thuk sungah om ahi ve. I thukim hia? Ngasa liante tui thuk sung om. Ngasa liante tui dai sungah om dia? Om lo. Meitei gun thei hang maw, Meitei gun thei hang maw? Meitei gun sungah uilah nga a om na? Bang hanga? Ha? Neu lua. A bang neu lua? A ngasa neu lua maw? Meitei gun sungah uilah nga om lo. Bang hang om lo? A gun limlim in a uilah nga kita lo hi ven. Tua hi cianga i gamtatna tuili neuno cikah ta lehang ngasa lian kiman ngei lo ding cihna hi lel ahi ve. Tulaitak bel pidawta bel lo kikho thei kei bekin ko lo khawhna en lehang. Tulaitak September kha bang pen lo tui kila dingin tui luang sialsial ding e, kawmkil e kawmkil kikalah tui luang sialsial dingin ah ngasa zong om ding e. Ang tua lo tui piakna kawmkil miau nga tui luangna a bel uilah nga om lo nei ve. A om leh ngavok cih khawng. Aina pakam. I lo tui lakna ah uilah nga om dia? Om lo maw? Ngavok om ding. Ngangul khawng om ding. Gul khawng om. Ngasa om lo khutpi cia khawng om ding e. Bang hiam cih leh July kha bei, August kha khawng cia tui hong luang hialhial pan hi in ah, October kha ciangah a kang ding hi cia, kha nih sung bek tui a luang hi in. A lui la neu lai, kha nih sung bek luang lai, tua bel ngasa a liante om o taw. Amen. Tua ciangah tua lo tui lakna a bang bek Pasian tawh kizopna ah bel uilah nga Pasian thusimte hong luang lo ding ahi ve. Meitei gun nangawn in zong uilah nga kita, uilah nga koi ah om? Ocean, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, ocean pi sung bekah om ahi ve. A thukna om ahi cia, Pasian i thuthuk pen ama thukna om ahi cia, a thukna ah a tuak sung ngamte bekin mu ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Take one step closer to God. Tua ciangah tua Pasian i thuthuk sunga na om a lianpite kuan ngah hiam cih leh a tuaksuk ngamte, a kalsuan ngamte mah in mu hi zel ahi ve. Kawlten ci song pit cihna, khekop diana tuakcuk pempam cihna hi maw? Ei Zopau ah bel bingfut kici in maw? India lam Lai Siangtho sang kah sponsor nei lo, bang tawh pai ci, upna tawh, by faith, by faith pen bang ci, bingfut. Eng maw? A bingfutte mah lawhcing se hi. Sponsor khawng nei kei ding, neih le lam khawng kicing kei ding, a panpih khawng tam kei leh zong taktun khol loin tua bang a hamsa teuteu a muan ding, suan ding, let ding, zap ding a nei lo a, a bingfut, a khekop diante mah a lungsim khempeuh mah tawh Pasian na na zong uh in, Pasian i limna mu hamtang uh ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka lawm Dal Mung in a khuapi uh Haicinte khat tangthu hong gen a, ciamnuih hong gen a, hata mah khat. Khatpa ngasa beng mai tawh a mai khia. Puak khampak lo ahih cianga, a hoih lo ahih tam maw ci. Va tuaksuk in ah, a sanet khau bawl, a lawksuk leh. A lawksuk laitaka puak kham. Ahih cianga, a khut kitan lian. Khut langkhat nei lo. Tua pen hong dam. Hong dam in ah, a khut langkhat nei lo, a khut langkhat bek ahih cianga. Amah bel dam lel, amah mi cidam khat ahih cianga. Setbing khawng hawl thei, lo khawng kho thei. Ni khat, setbing hawl. Puan tenteng maw, puan tenteng, setbing a khut langkhat tawh hawl kawm. A setbing hawl laitaka a puanten kia. Ngaihsun le cin, a khut langkhat kitan. Nak buai le. Ci kai na le. Tua ciang a lawmte zong mu, a lawmte nuihsan, ahih ciang amah zong koi ci nawn hiam cih leh, ka lai sei. Khut langkhat bek kitan zong hizah ta kibuai ci leng, a lang nin kitan leh nak buai teh hi ci ci. Thu hoih muh thei bilbel sa kai ve. A lang nin kitan leh nak buai peuhmah dei maw, khat bek ta kitan maw tua zah buai. Hi na. Pasian hoihna sungah na lian tampi lak ding tampi tak om in. Pasian pen kuate tua kilak hiam cih leh, Jesu sisan in bel hong gum khin, vantung gum nuntakna ding kicing lua, tua bel i hawmthawh man hi kei in. A tuate sung pan Pasian a zong tangtang, Pasian a naih tangtangte tung mah a kilak deuh se ahi ve. Amen. Amen. Nearer to God, nearer to you. Pasian na neh a leh Pasian in nang hong neh ding ahi ve. Amen. Bang hanga kei piang khat vei ciang, bang hang kei piangthak hi a, gupkhiatna zong ngah a, Jesu sisan tawh zong a kituamsa hi nga, bang hang hih bang haksatna ka nuntakna ah om hiam? A tuate khempeuh pen a Kha Siangtho hong piaksa, a sisan piaksa, nang na hawlkhiat ding hi in, Pasian tawh hun na lak ding bek hi a sap ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian i naih ding kitangsam in. Catch the hidden treasures. Tuithukna a, a kiselcip, Pasian i mystery a kiselcipte i mat theih nadingin ah tuni kalkhat a thuk zaw a i kalsuan ding. Halleluiah. A thuk zaw, Pasian tawh a nai zaw a i kizopna in Pasian sunga hong koihsakte i muhna hi. Tua Pasian sunga a thukte i cih pen, hih ci i gen ciang dena i cih takah mi tel, Pasian i hong hilh a kitel lote tel ding cih gen lo, mi gente nangawn tel lo i cih dana. Tua leh tua Pasian i thukna sungah i ngah ding na manpha i cihte bang hiam ci lehang, ai bang a le, ai hi nga le kici hei hai ngai maw. Revival i cih khawng e, kha khanlawhna om. Hih pan thu a gen tak ciang i lungsim hong lawng in. Hih nun teti a pan ciang a thugen zong a siam lua hi kei ve aw, a lasak zong a siam lua hi kei ve aw, hong ding ziau in ah, halleluiah, i lungsim kiam ni hong cih ziau bek i lungsim hong lawng kha in i cih ta pawl e. Tua pen Pasian bekin a sep theihte ahi ve. Halleluiah. Tua pen kha sungah a kiselcip, a kingah nam khat ahi ve. Tua ciang revival a kici, anointing a kici. Pasian in ei zanga mite a hopihna, ei zanga Pasian in na lian a sepna, ei zanga mite Pasian a muh theihna khawng pen a tua Pasian thu sungah a kisel. Prosperity i cih zong khatvei tak ciang prosperity preacher khawng a kici om in, hauhna, damna, usapi a gente hi in, tuate i thukimna, thukim lohna ahi lo in ah lam khat pan gen lehang, a thu sungah bel damna om ahi ve. Amen. A thu sungah zong hauhna om ahi ve. A thu sungah ki-itna, kilemna om ahi ve. Kei bang zawn sawm ngiat lo hi lel. Halleluiah. Zawn sawm ngiat lo ka cih ka neihsa khempeuh zanga gospel a pai hi zaw ka ve. Halleluiah. Neih zah tan a cihte ve. Ka neu lai ua, bawnai ka, bawnai kual kikap in ah, kual 5 tah, khat pa met, kual 10, kual 15 tah. A khat pa sum khin ta hi cianga, kual 1 nei lai, last chance, last bullet. Neih zah tan ci. Aman kual 5 nei, hih pan 300 khawng nei. Neih zah tan hi bawi cianga, kap in ah aman ngah. Nguldo zam. Khuapite. Neih zah tan khawng om sang mawk in ah. Kual 100 hi lo, kual 500 hi lo, neih zah tan. Aman kual 3 nei, hih in 300 nei. Neih zah hi mawk hi cianga. Tua cianga kha sungah zong maw tua pilna om ve. Ken neih zah tan hi ziau ve. Halleluiah. Pasian in neih teng ngah nuam ka hi cianga. Halleluiah. Amen. Tua pai sun gen in ah, ka nung zong zui nuam mite, lawi lo khawhna, len kawmsa, nung hei kawmsa in ka nungzuite kilawm lo na ci khinkhian ahih cianga, hong khih ding bangmah a om lo, a tuaita om lo dinga i nusiat pen vanzang mahmah hi ve. Neih zah tan hi ve. Amen. Tuang gengen leng kei le kei a kiphatphat khawng suak khan. No bel a tuam khan a na la maw. Tua bel hong pai ding e damdam a. Damdam a pai ding. I cinopna ah, tua a thukna ah i kalsuanna sungah healing cidamna zong kihel lai ve. Amen. Hauhna zong, nopsakna zong, kilemna zong, ki-itna zong khat om lai. Melhoihna zong. Halleluiah. Kei bang za ningkum sawngsak ka melhoih zaw ve. Lawmten hong no suah semsem ve te hong cin a, tua pen Pasian thu sung om hi, no zong la vo ka ci ve na. Amen. Tua ciang mi i lungkimin i sungah Pasian itna daihna om le maw, i lungnuam ai cia, lungnuam ai cia, i mel, i maitang tang e. Na mel bangzah tan a hoih zong na lungnuam kei lo, na lunggim den leh na mel pen om ninu dingin a khuapi guah zu nuam van. Tua pen i sungah Kha Siangtho om le mah zingsang nisuak kibang ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua nangawn a om hi ve aw hih sungah. Halleluiah. Gen zawh loh dingah om zen ahi ve Pasian thu sungah maw. Om. A laten ngah hi lel. Break free. Break free i cih pen khatvei tak ciang, aw, dawi veite hawlkhiatna, deliverance. A dawi vei khat ngian leng maw. En tua, tua bai su i dawi hawlkhiat tua dana dawi. Na sungah dawi om ei kici lehang ki-ut lo ding hi ve. Ong en, na ngai vo. A taktaka om hi ei. Om. En dawi pen tua a dawi kungpu sial kile nei pen bek mah sa in. Hazatna dawi. Jealousy spirit. Hazatna dawi bel ei teng lakah zong om kenteh ci ngam lo ka ve. A na hi mai. Kihaza. I lawmte khat, i music tumpihte khat ei sang siam zaw leh. No thei mate. Tua pen dawi hi, dawi ahi ve tua zong. Kha Siangtho hi lo. Kha Siangtho ahi kei nak leh kha nin hi pahpah lel ahi ve. Kha nin ci kei ni na, impure spirit ci ni. A kibang mah hi mate. Kha siang lo ci ni. Hazatna, gitlohna, muhdahna, mi elna, mi i gen ciang na sa le ut zeka i pauna cih khawng zong dawi ahi ve. Kha Siangtho hi peuhmah lo. Halleluiah. Tuate khawng break free ding kitangsam ahi ve. Halleluiah. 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 Tuate i sung pan paikhia le maw, mi gen lo ei mahmah kisuakta hi ve. Tuate om nawn kei leh i gei-ate automatically a suakta hi ve. Amen. Tua ciang David nangawnin ka lungsim sungah siat theihna om hiam Topa hong sit in ci sinsen ahi ve maw. Ei pen a Kha Siangtho tawh a kidim kek dan khat a, dawi om lo dan khat a om phiuphiau sa, ama takah tampi om. Zingsang i thawh simin ka sungah gitlohna, kha gilo, spirit of lust. A diakin a tua zong khangnote sung a kei leh khangno bek zong kei, nupi papi zong om thei. Tua khawng zong dawi nam khat mah ahi ve. LUST mah. Tuate sung pana i kantan zawh loh, i nutsiat zawh loh, i tun zawh lohte pen tua Pasian i mai a thuk zaw i zonna kingah ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian deih loh kha ninte, hei kha dawi aw, tai aw, cih kul se lo a, Kha Siangtho tawh i kikholh tak ciang aman nuamsa lo in na kihem tawm ahi ve. Amen. Khuamialna ah khuaimei vakvak lecin hehpihna tawh maw, khuamial aw, taikhia aw maw cih kul lo ahi ve. Khuaimei vakvak leng khuamial, ka sangkahna pan pilna ka ngah khat hong gen leng. Mi ngah loh khat ngah. Khuamial in pen own power nei lo. Own power, amah i kupai suan a cin maw, kupai suan en, kupai a yi cin. Kawlpau in ah kupai gong tat tih cin e, Kawl te pan pau in gen leng. Khuavak in power nei in ah, khuamial in power nei lo ahi ve. Kei muh maw, mi gen hi lo. Scientist hi lo kai maw. Philosopher zong hi lo, theologian zong hi lo. Ceke ka mi muh. Khuavak in power nei lo. Khuamial a om loh ciang bek aman na sem thei ve. Khuamial om le automatic a phusuak ai, sorry. Khuavak om le automatic a phusuak ai ve. Mi pawlkhat amah bek giak ngam lo. Nang lau maw ci. Lau khang e ci. Dawi lau maw ci. Dawi zong hi kei e ci. Tua le nang bang hang nang bek giak ngam lo ni a ci. Lau ci. Na lau bang hei a ci. Khuamial ci. Khuamial na bang om ci. Bangmah om lo ci. Aw tua le na lau pen bangmah om lo pen ai ve. Halleluiah. Tua cia i lau pen bangmah a om lo pen. I lau pen bangmah lo. Tua hi ven. Tua hi cianga khuamial in power nei lo. Tua mana i sungah Kha Siangtho mun pia ziau leng a khuamial teng automatic a bei ding hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Khuamial vangliatna i cih pen khuavak a om loh mana mun hong ngah hi lel ai ve. Khuamial a paikhia o cih sausau zong kul a masa hi lo inah Kha Siangtho mun i piak ding hi ziau lel ai. Halleluiah. Kha Siangtho ka sungah mun ngah in. Khuamial mawng maih tak uh, khuamial vangliatna teng khempeuh paikhia in zong cih kul lo. Kha Siangtho nang mun ang la hi lel ai ve. Amen. Vot i theina. Lawi vot, vot maw. Siang dawn ai ve. Belh geuau khap khat bang pha. Bot le hang kibot zo lo ai ve. Numeite bang lau lua maw. Kei bang bang lau lo bilbelin. Kawlte bang lau lo lua kisa ne lai ai ve. Tuate bang bot le hang kibot zo lo. Ciang tawh saikhia kikaikhia zo lo ai ve. Ngah vet lo. A lu phum ah i sing dawn ai cianga i vun nangawn a kibal khekek zo zah dong dinga kip ai ve. Vot. Tua pen taikhia o cin thu na gen hang taikhia lo dei ve. Laidal tawh na sek a tissue tawh na khut tawh kingah vet lo. Ai hang ci tawmta deuh na te tan tawikhia velvel le lai ve. Ci maw, bang maw khat maw, ci tawh kihawm mahmah i vot pen. A muk a maw a taw khat maw, ci neu ci khat tak ziau le cin. Ei hawlkhiat kul lo, a man na tuak sukin. I sunga gitlohna khawng, kimuhdahna khawng, hazatna khawngte pen Jesu min tawh ka hawlkhia hi cih kul se lo in a Kha Siangtho nei ziau leng man ta. Halleluiah. Halleluiah. Tua khuamial vangliatna adingin Kha Siangtho pen lawivot adingin a ci tawh kibang ai ve. Halleluiah. Tolhkhia ziau. Halleluiah. Pasian thu sungah, a thukna sungah khanlawhna om, hauhna nopsakna om, cidamna om, suahtakna om. A tuate i ngah nadingin ah ei mahmah a thukna sungah Pasian tawh i kikholh kul hi. Halleluiah. Okay, next slide. Hih tengah seek a deeper presence. Jeremiah 29, 13, 14 ah, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh leh nong mu ding uh hi ci. Mi sit lo in a kei le kei kisit kai ve. Dena ka phat e lai 2013 ciangciang pen Pasian tawh khat ngai lai leng Pasian thutheihna cih leh Pasian tawh kitheihna cih om ai ve. Ka kiphatsak pian dektak hun lai-a teng pen Pasian tawh a kithei hi nai loin Pasian thu thei kai ve. Ka zakna tam, ka sinna tam. Kicing khop lel. Ahi hang Pasian tawh Kawlte pau ah na phu tuih du tuih, encountering with God lian pen, a incident lian, a event lian pen ka gen dan ding om lian lo ahih cianga. Dena i gen dana ka deihte ngah nai lo. Pasian i thuthukpite ngah lo. Tua le ken bang ngah lo. Pasian tawh kimu nai lo. Tua le bang hanga Pasian tawh kimu nai lo. Ka lungsim khempeuh tawh zong nai lo cihna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Gupkhiatna i ngahna pen ei zon hi lo, Pasian i ong zonna hi in. Ama thu sunga thuthukpite i ngahna pen en amah i zon kik kul ahi ve. Amen. Amen. Tua hileh na koltanna, hong kikhihcipna khempeuh pan na suakta ding uh a ci. Amen. Ei a dingin ah Israel-te Babylon saltanna banga sal i tan sese lo hang kicimawh khop mahmah lel ei tua laitak maw. Ei thuak khop ding om lel. Tua pan i suahtak nading zong Pasian maipha i zon kisam ei ve. Halleluiah. Amen. Naingan zi maw, lumiu zi maw, bata zi maw. En a tua lian va kapkap sawmin a kiphel nading pen Pasian maipha i zon ciang kiphel ding ahi ve. Amen. I minam sung buaina khatvei ciang gen e. Zomi min tawh kipum khat tawl khat hat mahmah. Ahi a tun i Zomi nangawn kibang lo hi lai ve. Ama Zomi le nang Zomi kibang lo dih lai ve. Lawmte khat cin a, Chin amyota nih ci, khat pan Chin amyumyu nih ci. Ka Chinte khat in ah, Sia JK ah ba Chin le ong ci. Ahi zong tua Chin amyumyu tam lua ahi ciang dawng tha dah ahi ciang a, Sia JK ah ba Chin le ci, ken tange Chin ka ci. Mobu sia, Sia JK a kawng me dah le ci. Ma Chin a te bola. Na do piong me ci. Ba Chin le ci. Chit Chin. Chin dong tam lua hi ciang buai thak. Kidong dong dah leng nuam zaw hi ciang. Ok. Pasian maipha mu in amah tawh kimu taktak hi leng maw, tua gupkhiatna i ngah bek tawh man loin a sunga vangliatnate le i kikhihcipna pan suahtaknate khawng kihel ahih cianga. Halleluiah. Tua khit tak ciang, I will restore your fortune ci. Na nopsaknate uh kong din kik ding hi ci mawk ahi. Halleluiah. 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 I kilemnate kingah kik ding ahi ve. Amen. I khahsuah, i ki-itnate, i kipawlkhopna, i nop i sak mahmahna, i a nopnate kingah kik ding ahi a sung pan. Halleluiah. Tuate i ngah theihna pen koi tengah, God is found in his manifest presence. Ama i hong ompihna, a vangliatna sungah tuate khempeuh om ahi ve. Amen. Amah a thuk zaw a i zon a leh. Break every chains, every addiction, every bondage. Kikhihcipna sikhau khempeuh zong tua sungah kitat ahi ve. Halleluiah. Zudawn khawl zo lo. Game khawl zo lo, khawl nuam. Addiction tuamtuam, dirty video etna khawng, khawl nuam, khawl zo lo. Narcotic, zongsatna hoih lo, addiction tuamtuamte i khawl zawh kei leh, tua teng a kitatna pen koi teng hiam cih leh, Pasian i presence sungah kidiah le hang tua sung kitat ahi ve. Halleluiah. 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 Dena lawivot pen ci tawh a kisukkhak ciang a paikhiat mah bangin, na lungsim le Pasian kizom kha taktak hi le maw, tua Pasian i deih lohte a luluang tolhkhia ding ahi ve. Halleluiah. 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 Mimal kim tawh tuang tung ngiat ta hen. Amen. Tua khit ciang tua bek tawh man lo, a hoih lo teng a pusuak bek tawh man lo, Pasian mah a hoih dan, a hoih lohna teng hong pusuaksak tak ciang a hoihte zong hong lut ahi ve. Amen. A paikhia a om leh a munah ama hoihna tawh luah nuamin hong luahte pen bangte hiam cih leh khatna ah favor, Pasian i maipha. Halleluiah. Pasian maipha om ahih manin kei bang bangmah hi lo khat pen hong panpih ding, thu ah, la ah, music ah, a bangah maban hong gelsak dingah kipan Pasian in mi hong koihsak in tua pen bangmah dang hang hi lo, Pasian maipha hang ahi ve. Amen. Ei a dinga na hong sepsak na na om. Ei a dinga a sum ngam na na om. Ei a dinga a ni tha, a kha tha, a hun hong pia ngam na na om. Ei hoih a hang hi lo, Pasian maipha hang. Anointing, sathau nilhna i cih pen Pasian in vantung pan sathau nilh ding hi loin, i thugen, i lasakna tungtawn pan mi na lawngkhai nuamin, mite in ei tawh kikholh nuam hong sa in, la i lasakna, i music tumna khawng, i thugenna khawng na nel mahmah in i cih khawng. Tua khuamial vangliatna le Pasian sathau nilhna pen omkhawm thei lo ahi ve. Tua hi ciang khuamial vangliatna a pusuak tak ciang Pasian sathau nilhna hong tungsuak hi in. Restoration, blessing. The more you seek, the more you will find. The more you found, the more you need. Pasian na zon semsem le na mu semsem ding hi. Halleluiah. Pasian pen kuan kitangsamsa hiam cih leh, Pasian tawh a kimumu ngeite in kimumu nuam ahi ve. Pasian a zong tinten lote kua hiam cih leh, kuate hiam cih leh, a mu ngei mel lote. Na sa lei lo lawm ing. Tua bel kei nong cihna hi. Lawmte bang leh, na gei pa na cin la, tua nong cihna hi mete na ci vo. Ci khawng te lem mahmah, a tuate bel zang lo ding sa ve. Kitamzat lo khin ta. Nang le nang na kici le lo. Yangon ah ka lapapi khat in ah bawngnawi malai khe zuak in ah, bawngnawi le cikhum tawh a kibawl moh. Lim lua ai ciah koi kian, koi kian hiam cih leh a daksan mong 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 cih leh, malai lo malai khe ta lo sa in na lo caih mi ci sai ve. Malai lo khat na nek a leh nih duh ni teh hi lian e. Tua mah bang khat na leng maw, kiduh lai. Nih kiduh lian. Lim ahih cianga. Tua ciang Pasian pen khat vei kimu lo ciang nih vei kimu nuam ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ama lawnna khat vei ngah le ciang nih vei lawnna ut ding na hi ve. Thu kigenna, crusade paina khawng pan Pasian hopihna ngah le cin, crusade kikte ciang na pai kik ding lawp ding na hi ve. I lawp lohna pen a dang hi lo, lawnna i ngah mel loh man na hi ve. Tua zong na mete. Okay. Okay, next ci ciau ni ma le. Gen gen leng ni tu min cin. Hih tengah i thukhupna lam pai ni na. Dena Pasian maipha i muh teng khempeuh pen Pasian tawh i kizopna, Pasian i sathau nilhna i ngah nading, Pasian i kha thusimte en i ngah nading, tua tawh kituak mahin tuate in mun hong lak theih nadingin Pasian tawh a kilem lo na teng khempeuh i sung pan i lakkhiat a kul hi in. Jesu Khazih Gumpa Topa kisangin mi piangthak kihi in, Pasian ta kihi khin in, mi siangtho kihi khin, Satan ta kihi nawn lo. I cih mah bangin i thuzak, i lazak, i thusin, i lasinte, i kha lam khantoh nadingin a kicing mahmah ta. Tuhunah bang pawlpi, bang pawlpi ah na pai zong upna khantoh nading bek kigen ahi ve. I pastor pa, i pastor nu, tua pilna ngah e, doctorate hi e, master hi e, bachelor hi e, buai ngah kei e, bang background hi e, phamawh lo. Na ngai lecin bang pawlpi na pai zong a kigen, tua pawlpi a thu kigente pen kha lam kilamthak nang vive ahi ve. Gen dan a kibang lo bek hi in. Pawlpi khat peuh ah pai in tua hong kigen teng khempeuh a thu le late ne thei hi leng maw? Ei a dia kha lam khantoh nang kicing peuhmah lel ahi ve. Kicin cih taka kicing. A siam zaw zong a kisam hi tuan lo, ei lam pan nek dan i siam ding bek kisam hi zaw ahi ve. Halleluiah. Amen. Mate a lian 5 a neu 6 ah, a gilkialte thupha ngah ding hi, bang hang hiam cih leh a gilvah ding hi ci lel. A gilkialte thupha ngah ding, bang hang hiam cih leh a gilvah ding ci. A gilkial sa in pai lecin kha thu gilvah ding hi lel ahi ve. Amen. Kha a gilkial cih ciang bang, za nuam, lunggulh mahmah, duh mahmah cihna hi in. Pawlkhatte duh mel lo bang pai a ci a gilvah lo a ci ahi ve. Amen. A gilkial sa in pai lecin na gilvah a ciah ding na hi ve. Tua a genna hi. Halleluiah. Tua ciangah i ngahsa, i zaksa, i neihsa, i sunga om kha thu, kha gam, Pasian hauhna kicing khin ci mai nei dena zong khin ta, i teh ngah khin ta, a dim phitphet a om ahi hang, a dim zahin kizang paisuak thei lo. Pasian mizat khat hi inah kum bangzah ciang hiam maw, kia kik zel, tolh kik zel. I worship leader maw, i pastor maw, i evangelist maw, i home cell leader pa maw, Pasian ompihna ngah ding kithawi inah ka laisai hi bel hong makaihna nuam mahmah ei, hoih mahmah ei ci inah va en to, hong pai to kiamkiam inah a tawl khat ciang kang lo lakah hong suak zel. Bang hang? Pawlkhat ten gen thei inah, Pasian mizat i cih pen kum 4 kum 5 maw, hun khat ciang a zang bek hi inah, a tawntungah zang cih bang om ngei kei kici inah, ken tua bel nial nuam kei bek ing inah, a hang sang zo lo kai ve. Bang hiam cih leh Pasian in mi zat hun, zat loh hun a nei hi lo inah, amah tawh kizopna man sinsen in Kha Siangtho i deih lohte lawi vot pet ci tawh a nial bangin a nial sensen zo hileh, ama sunga om Kha Siangtho a dahsak thei ding lungsim puak pan maw, kampau pan maw, nek le dawn pan maw, gamtat luhek pan maw, sepna bawlna pan maw, a sunga om Kha Siangtho na a semsak zo lo pa nu in bel Kha Siangtho nasepna keukik thei dinga, ahi zongin Paul in gen inah, no i nget zahval, no i ngaihsut theih zahval, na sung uh pan Kha Siangtho sem nuam hi ci inah, tun Kha Siangtho sem nuam ta, tun sem nuam kei ei ci a, amah ut thu ut loh thu hi loin, ei lam pan i sunga kha an, i sunga Kha Siangtho an i vak dan tawh a kisai hi in. Halleluiah. Tuni i gen nop pen, hih pen a zak nop lo lam hong gen dingin maw. An kine in, tha kinei in, i gilvah in, ahi hang computer nangawn zong pen virus lut thei cia antivirus kikoih in. Antivirus Zatui kisun kei leh i computer nangawn a heng gawp ding hi in. I sunga i kha ante zong spiritual antivirus sun kei lehang kiheng gawp thei in. Khatvei tak kiphatsakna zong om thei in. Over righteous cih khawng om in. Piangthak lua liang cih khawng om ahi ve. Piangthak bel lem in ah piangthak lua pen lem lo ahi ve. A piangthak lua zong virus nam khat mah hi zel ahi ve. Tua ciang Pasian hong zat, Pasian in hong zang nuam nawn lo, hong zang thei nawn lo cih hi lo zaw in i sunga Kha Siangtho in na a sak ding, Kha Siangtho a, i sunga Kha Siangtho adin gu ahi na pawlkhat i nek khak zel manna i sung pan Kha Siangtho na a sem thei, a sem den thei lo hi a ci nuam zaw hi hang. Halleluiah. Tua hi manin tuni a i et ding pen antan thungetna fasting kici in. Ni 40 antan om, ni 21 antan om, kal khat antan om, ni thum antan om, sun lang antan om, antan nampi tak om. Ahi zong kha thu sunga i khantoh taktak nang Pasian Kha Siangtho in khauhtaka na hong sat sep theih nadingin na ngai leu cin. Food ahi an i tan zawh het kei leh zong tan loh a phamawh om ahi ve. Amen. Tua tan loh a phamawh teng hi teng ahi ve. Fasting from spiritual toxin. Kha thu lama kha thu i gu ahite. I kha thu khantoh nading, Pasian tawh i kizop nading, i sunga Kha Siangtho i nop a sak loh nanga i gamta i luhek i lungsimte an tan sang, memmem sang tan huai zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A tua teng kitang lo a phamawh kei a cinah a hiang hi teng pen kiphawk kha loin a Pasian nasemte kudai nangawn hite pen a phamawh lua a kituat lo zaw bilbel in. A memmem cia tang bilbel. Kei bang pen a memmem na tan zawh kei zong hi teng tang le cia pen Pasian Kha Siangtho in hauh takin hong zang thei veve inteh a ci kai ve. Halleluiah. Amen. Khatna ah fasting from social media and dirty videos tina. Social media cih Facebook, YouTube te i genna in a tuate khempeuh a nin hi i cihna hi kei maw. Ahi zong tuate sung pan ei kha tha lama hong lam ding media om in, hong susia ding media om ahi ve. Hong lunggimsak thei pawlkhat om. Tuate et loh zong kitangsam ahi ve. Halleluiah. Tua mah bangin khangno ahi zong tu hun a bel pasal bek zong hi kei na, numei zong kici in maw. Hi tengate ahi lo maw. Amen. Video kihhuai ki-en mahmah. Video production panin ah a hau penpen kuate hiam kici in ah, nidangin bel Disney Channel maw, hih cartoon naupangte a, tuate a hau penpen cin ah, tun tuate hi lo. Porno movie. Tuate a hau pen ci cin ahi ve. Leitung bupin en. Pasian in hong zang nuam hong kipan, na worship pan maw, na lasakna pan maw, na thugenna pan maw, na teti panna pan maw, hong zang nuam kipan, a Kha Siangtho anointing om ding kithawi lilit pen. Na en aw. Porno movie pen, porno movie pen en en leng muh nop ahi ve. Ai, i sunga pan deih vetvet lo ahi ve. I sunga Kha Siangtho deih vet lo. Sathau nilhna a ngah khat tua movie pen nih vei, thum vei, thum vei, li vei bang en lecin na anointing pen kiam ding ti chia ahi ve. Kiam hamtang ahi ve. Pasian i zat paisuak ding i ut leh hihte pawl khawng tanhuai ahi ve. An tangin thu ngenin i ki-ap zo kei phial zong hihte tanhuai. Halleluiah. Amen. Khutbetna tawh kipsak ni. Amen. Nihna ah, fasting from telling and listening negative word. Mi gensiatna, mi siatna genna cih khawng zong maw. Mi gensiat hat mahmah na Pasian in tang mahmah cih za ngei lo kai ve. Halleluiah. Man ziau. Kei bang Pasian nasem ni ka kipat tungin bang tawh kipan ka hiam cih leh, Pasian nasem pastor limlim pen a gina in gina kei zong, mawhna lianpi a bawl phial zong, ka huh theih leh huh ningin, ka huh theih kei leh tua ama siatna le kei kisai lo, gensia ngei lo ding ci ngiat kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Mi i gensiatna tawh maw, min hong enpi het lo hi. Mi i gensiatna tawh maw, tua i gensiatna pa in maw, ei hong enpih het lo. Pa Kam pen ken zia nang tung gen ding maw. Ai, Pa Kam el gina kei le a ci kei na. A taktak a hong enpih ding ka sak le amah sang kei hong en neu zaw hi lai ve. Tua pen Pasian hi lo lai, mihing hi lai ve. Pasian maipha i zon nadingin, Pasian Kha Siangtho i sungah suakta taka na hong sep theih nadingin, mi tungah i hehna ciamteh tentan cih khawng, mi kammal a gilo theithei tawh va pau phakphak cih khawng, tuate khawng i theih loh hang maw, i sungah anointing pen tua in hong neksak ahi ve. Satan vanzat a kithei lo a, hidden, Satan i hidden treasure mah na hi zel tua zong maw. A thumna ah i gen ding page khat ciat ciat lai in gen mengmeng ni na. Gen mengmeng di tu nai bah phai thei khang maw. Fasting from complaining and blaming. Phunna le mi mawhsakna ci khawng zong maw. A diakin ah, ya, ei tenga te zong ahi hiam thei khan, nupi pawlkhat phun hat pha deuh. Phun. Papi pa khat, a tate kha, "Boihte, hoihtak om vo maw? Kidawm vo maw, hoihtak om vo maw?" ci. Warning pia kei. "A bang cin maw pa?" a ci leh, "Na nu tuni antan thong et pai ai maw?" ci. Thei tawm ziau vo no. Antan thong et ni pen han tam hi tuak zaw dan ai ve. Khatvei tak ciang i ta i naute khawng thu i hilh ciang i tot zawhna, tua hi nang tua ci lawmlawm teh ci-in ah, khatvei ciang i deihsakna sang i hehna tam zaw ta e. Complain na le blame, complain phun, blame mawhsak ci ni maw ei pau in ah. I mawhsakna le i phunna, i totna tawh kuamah kikhel ngei lo ai ve. Tua ciang mi tawngawpna khawng zong maw khatvei ciang i hehna, zinphuanna, pauhkuaina nam khat hi lel in, mi mawhsak den, ama mawhna kimu lo cih khawng zong maw, lem vet lo tua zong. I worship leader group sungah, i khangno youth group sungah, i cell group sungah, i pawlpi sungah, i Sunday school sungah, i kimakaihna sungah mi khat i va mawhsak ciang, aman zong guilty conscience khat mah na nei veve in ah, hong nial tei sam hang amah zong a mawh lam kithei in, en va mawhsak i ciang aman hong nial hi lel ai ve. Mawhsak kei leng nial lo ding hi ven maw. A cian pen bang hiam ciang a lungsim sungah guilty conscience khat on, no, no, okay, gina lo mah tanga. Ai kei leh hong sangkhial vanglak leh amah zong bang hi tuan ci hong om ai ve. Tua ciang i nasep khopna pen tua pan i cidam lo pah ai ve. Tua ciang i ki blame, i ki complain sangin ah, bang tuak i hiam, thu ngen khawm ni ci khawng ahi zongin ah, i cinopna ah kiphun sansan, kikoko, kimawhsaksak cih pen i Zomi sungah i thuak lah pen zong i tuak buaina sang ei le ei i kiko, i kimawhsakna teng buaihuai zaw hi ve. I thuak lah tulaitak hong nen niam cih pen kikona, kimawhsakna teng hi lel ahi ve. Gam kikhel mah le zong tulaitak i kimawhsakna teng bei nai kei le kilawmsa kai ve. Cih khat a om kei in. Pasian mizat minthang mahmah mi mawhsaksak cih zong om ngei lo ahi ve. Amen. Tua hi cianga Pasian zat theih ding i ut le zong mi kona cih khawng, mi mawhsakna phun, phun hanghang, mi khawng hawmthawh in ah amah bek a hoih pen kisa cih khawng dan maw, tua lem vet lo. Tua khawng i theih loh kalin i sunga kha pen nana khasia. Fasting from feeding fleshly desire. Tua bel dena i gen. A apple pen limci mahmah in, a hang gulpi in i lungtang pen hong nek sawm zel hi in maw. Pasian mi, Pasian tate pen bel ze-etna i tuak ding mah hi in ah, Pasian in hong neihsa pen Satan in hong luhsak nuam ding mah hi in. A tua pen Satan i a tactic ci ding maw, Satan i a scheme, Satan i pre-ye pen i theih loh tak ciang Pasian i zat cingtak ding, i tun nading pen tua in hong guksak zel hi in ah. Fasting from seeking human honor and favor. Hih zong pen a kisam mahmah khat hi in. Pasian nasepna sungah, ministry sungah, pawlpi sungah Pasian ading ci-in a sem napi hangin a khatvei tak ciang mi maipha kizong nuam in. Pasian mai sang mi mai. Pasian i lungkim ding sang mipite lungkim ding. Pasian i deih sang mi lungkim ding. A kei leh i boss te lungkim ding, i pastor, i tungsiahte maipha cih khawng. Pasian maisanga mihing maipha i zonzawkna zong i sunga Kha Siangtho a dahsak mahmah nam khat hi in. Tampi, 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 tampi om in cin, ahi zong loh theih loh a ka ngaihsut ka lungsima Pasian hong piak zaw deuh teng kong kaihkhop pak henah chiat nga hi in. Pasian tawh kizopna bangzah tan hoih in thu i ngen in la i sa in meditation i la zong dim zel, kiam kik zel, dim zel, kiam kik zel. I thungkuah sungah kha an kha vante a dim phitphet ding hi napi in, a tua a dim ding pen kiam zel, bang hang hiam cihleh a ne lo kihi lo. I thungkuah i ip a tawn a la vang. Hihte tawna phusuak ahih cianga i zak i sin i ngaih thute a kicing lo hi peuhmah loin kha thu lamah i picin theih lohna, Pasian thuthukpite ei tungah hong khawl, hong ban, hong kingak, hong tensuak theih lohna hihte hang hi a ci hi hang ei. The more you long for, the more you'll find. The more you fast, the more you'll be filled. Pasian na lunggulh semsem a leh Pasian na mu semsem ding hi. Halleluiah. Pasian vai-in ah hih a tunga teng na tan semsem a leh kha thu sungah na dim semsem ding hi. Halleluiah. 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 Hih pen bel ken bangci ka hiam cih leh food fasting hi lo in ah spiritual fasting ci ka hi ve. I kha adingah, i kha adinga i ci le sa i lungsim i deih teng tanna ahi ve. Hihte bel i ci le sa i deih teng ahi ve. Dirty movie muhnop. Mission a gen leng nuam zungzung, cilphual mang kai liang. An nek ding mangngilh. Ni tum liang an hua nai lo. Mi mawhsak khawng zong nuam mahmah, ei kimawhsak le nuam lo bekin maw. Mi maipha zon zulzul khawng zong nuam peuhmah lele. Ang hih teng khempeuh pen bel i tan lo a phamawh cin. Okay, next. Maw. Okay, hih teng khempeuh ngah lehang anointing, wisdom, power, strength i cihte pen dena i gen. Pasian thu sungah thuk lut mahmah napi hangin hih teng Pasian sathau nilhna, Pasian kiang pan pilna, Kha Siangtho in i tung sung pana vanglian taka na hong sep theihna, amah vangliatna Peter-te, Paul-te hong zat banga hong zat theih nadinga a kitangsam power khawng, thahatna khawng a kinei thei lua hi in. Bang hang en nei lo? En tan dingte i tan loh man ahi ve. Amen. Nang zong ngah thei, ken zong ngah thei tuni. Halleluiah. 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 Okay, next hong ciau le maw, next slide. Last hi ta, ci na na cim kei vo. Hih tengah deeply connected with the source of life hi in. I computer na tai zeza zel in maw. Pak nam thum om in a vekpi a rose ahi ve. Pak a masa penpen in ah sabuai tungah kikoih in ah manhai khat tawh kikoih in ah tui kipia in. Hoih mahmah in ah tuni bel pak om lo maw? Okay. I genteh ding om lo ci pak mai ni. Hoih mahmah napi in kal khat bek kikhom ahi ve. Bang hang? Kisat tan. A bul tawh kizom lo, tui dawn kha lo, ahi ding mah. Pasian thu i zak, camping i pai, crusade i pai ciang tha kingah mahmah in ah kal khat khom lo i cihte ahi ve. Amah le mah in Pasian tawh auto, amah le mah in ama personal time tawh Pasian na zong nawn lo ahih cianga zak bek tungah i kingak pen maw, sawt kikhom lo, kal khat i khom leh lungdam huai. A nihna a pak pen nesi mah hi in ah pak bel sungah lei tawh mi-awza tawh a kibawl hi in. A zung i mel tui dawn kha. Ahi hang tua a zung i tui a dawn nadingah a lei pen bel a mi a soil maw, tua pen bel bel sungah om hi in. A bel in dal ahih ciangah a bel i a pualama huih le guah le tuite ne kha lo in. Bel in dal ahih cianga a inn neipa in kal khat nih vei tui piak kul ahi ve. Tapidaw tampi tak pen kha an ne, kha gil zong vah. Ahi hang pastor-te i thapiak kul, thu ngetsak kul. Koi maw Lai Siangtho sim ni ei ci, pastor-te in a sim ciang bek Lai Siangtho za kha. Amah le mah in Lai Siangtho lem tawm lo. Amah le mah in Pasian khukdin a Pasian mai zong tawm lo ahih cianga pastor-te i piakna kuang sung bekah om in. Siate hong pai un la thu ngetsak un ci-in. Khatvei ciang bang zak bel zak nop lo kei in, ahi hang khat ngen lai leng. Siate aw, ko innkuan Pasian thu lamah ka khantoh theih nadingun thu ngetsak un ci-in. A result en lehang, siate in thu a ngetsak manin hih innkuan pen a innkuan un Pasian thu upna lamah khangto hi ci-a teci panna za ngei lo kai ve. Aina. Tua leh bang kisam hi ding? A tuate in pastorte siate thu ngetsak bel hi ven cin a ngetsak mah ve ni in, a innkuan in ei mimal in Pasian maitang i zon teuteu kisam mai ve. Amen. Lai Siangtho i sim kisam mai ve. Innkuan kikhop i bawl kitangsam mai ve. Thu i nget khop kitangsam mai ve. Leitung bup ah Pasian mizat penpen Billy Graham hong tho kik in hong pai phial zong. Lazarus le sumaupa dan khat in maw. Billy Graham hong pai kek in thu ngetsak zong nang innkuan Lai Siangtho lem in thu ngen tawm in na innkuan in thu nget no bawl in lasa in upna khantoh theihna ding innkuan kikhop no dan maw. Nang le nang nang khut tawh Pasian thu na zon tawm masiahsiah pen na upna na innkuan sungah khauh takin innkuan khangcingna om thei lo ding ahi ve. Siate tungah kingak pen hoih tei napi in, siate tung i kingak pen siapa zong ama upna le ama kipna pen ama upna ahi ve. Ama upna tawh nang kip cih om thei lo ahi ve. Tua ciang nang i picinna pen nang na up kul ahi ve. Nang na sep kul, nang na nek kul, nang Lai Siangtho na lem tawm kul. Ahi hang tua i cih tak ciang na biakinn ah pai lo ding in ah siate thugen ngai lo ding i cihna hi lo in, en lem tawm thei ding, en zong tawm thei ding i cihna hi. Halleluiah. Naupang bangin tapidaw i suah zawh kum 50 bang pha kei in, naupang pawl uh in note pen naupang hi uh teh, tua man bawngnawi bek kong pia hi a cih mah banga. Tua ni-ah lawm Mungpi tate a neu gel bang naupang kha 6 kha 7 hi panin ah nawithawl tawh kipia hi maw. Nawithawl tawh kipia in tu zawh kum 5 khawng tawh khawng ciang nawithawl kipia lai leh what's wrong hi ta hi ve, a dam lo hi ding ahi maw. Tun ei teng, ei tengah kum 40, kum 50 gual nawithawl tawh nyam, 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 nyam. Tua hi ciangah sikkeu i lak kul ahi ve, halleluiah. Sikkeu i lak tawm kul, an i huan tawm kul, i thuk tawm kul, i kisil tawm kul, nu hong kisilsak ka bombing suahsak khawng ci mawk leng. Dik kingkung het lo ding ahi maw. Tua hi ciangah ei ngiat in i zon tawm a kul ahi ve. Amen. Pawlpi sungah upna khan nading pen pastor-te hong gen bek tung a kinga lo ne, ei ngiat in Pasian maipha i zon tek kitangsam ahi ve. Amen. Amen. A nunung pen ah paak pen zong Nancy paak mah hi in ah, tua pen ah amah ngiat in sikkeu tawi tawm. Amen. Amah ngiat in Lai Siangtho lem tawm, amah ngiat in thu ngen tawm, amah ngiat in tha la tawm. Biakinn a pai ciang siate thugen hoih in hoih ta kei leh tha ngah. Halleluiah. Lamakaite siam in siam ta kei leh a lamakai nu a aw a flat phial zong. Music tumte a drum le a bass a kituak kei phial zong. A lamal bang kilap lo, mimite bang buai kei maw. Tua sung nangawn zong Pasian lunggulhna tawh pai leng tha kingah veve thei ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thu amah le mah a zong tawm thei peten maw, mun khempeuh pan Pasian an ne thei veve ahi ve. David kumpipa in a paina khempeuh pan Pasian mu i cih pen tua ahi ve. Tua dan a hi thei lote in mun khempeuh pan Pasian mu lo. Koi mah pan mu lo zong kiom thei in ah, mun khempeuh pan a mu zong kiom thei, tua pen bang. Hih paak nam thumna pen Nancy paak veve hi napi in, a zung le lei kizom in ah tui a zi tauh mit, source of life, a nuntakna zungpi tawh a zung kizom ahih ciangin Ezekiel sung Late sungah kigelh in, thupha ngah mi in luitui luang gei-ah a kisuan singkung banga a gah hunin gah hi ci. Halleluiah. A pualam khualum in vulsak zo lo hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tui sitset den hi ci. JK Kam bang hi ci. Halleluiah. Hi lel ahi ve. Amen. Tua pen kha sungah om ahi ve. Amen. En le a paak hoih sinsen mahmah ahi ve. I cihnopna ah biakinn pawlpi khat i hih manin i biakinn ah pai ding, thu ngai ding, la ngai ding. Tua bek tawh kicing sa lo dingin inn i tun ciang zong Pasian zong ding. Halleluiah. Lai Siangtho lem ding. A hih theih leh zong a pualam siate thugen zong YouTube pan ngaih ding tampi tak om. Kha i kidim nading ahih leh ngai lel ding. Halleluiah. Tua ciang a hoih het lo khat pen bang hiam cih leh, Ei pawlpi pastor-te gen bek Pasian thu a sim ci zong om zel in. Tua zong pen bawng khat na sungah om hi in. Hua pak bel laizang a om bangin ah kum nih val a cidam lo a ve pen maw. Tua ciangah Pasian i vangliatna tawh huih lakah Pasian i tonpih ding sen i ut leh ei mahmah in zong an a minsa bek nek sawm lo ding ah en an huan theih sawm ding. Halleluiah. En an zon tawm theih sawm ding. Dena siate cih mahmah gupkhiatna thugen pen pastor-te bek i nasep hi lo aw, huate sia lian i gen hi e maw. Gupkhiatna thugen, Pasian thugen, thunget cih khawng pen pastor-te bek i sep hi zenzen lo, thu um mi khempeuh i nasep ahi ve. Amen. Tua ciah tuni a i gen pen pa khatna zong hi kei ni in, hi vet kei ni in, pakbel nihna zong ahi bel pawlkhat om lai kha ni in, ahi zong i kideihsak le i kihatthot nop ah pakbel a thumna bang hi lehang Pasian in a sunga a koih thusimte ei hong pia ding a. Halleluiah. A Tapa tungtawn a, Kha Siangtho tungtawn a hong hilhcian ding, hong piak ding a kamciam khempeuh ei a hong tun theih nading pen hih pakbel thumna, pak thumna i a ngahte hi a. A laizangah tua i khaici ci ding maw, hong nek tumsak thei virus maw, lungno ci ding maw, toxin gu ahi Satan i hong guksak theihna, tuate an tan bangin i tan nak leh nang le kei zong tuni in ah Pasian in leitung a lumlet velvel zo dingin zang thei a ve. Halleluiah. I innkuan a kikhelna, i gam le minam, i pawlpi khanlawhna a kipian patcilna mi dingin nang le kei Pasian hong zang thei a ve. Halleluiah. Tua dingin mimal khat kim ciat Topa thupha pia hen o. Lungdam ei.